realiaeth y dychymyg i'r sôn o'n ponsi fath i fe, ond ways of seeing it, beth wedyn ni, os mwyn i'n mynd i gystadlu gyda high-tech CSI neu beth bydde'n hollol hopeless. Bydde'n gweithio yn yr iaith Saesneg, ond bydde'n chwerthynllun yn yr iaith Gymraeg. So mae rhaid ffindo arddull sy'n rwyddhau iaith yr iaith Gymraeg, nac e caethiw o fe yn neud e'n chwerthynllun. So wnaethon ni, os ydyn ni'n iawn, dwi'n bod chi gall dweud, ond mae'r ffaith bod ni wedi bus about Lives of Others yn East Germany yn 1970s, a sneb arall wedi, mae loads o bobl yn y byd wedi gweld, mae yn y byd wedi gweld, prynwyr wedi gweld hyn, a sneb wedi gweud, why have you set it in the 70s? Ond just un o'r penderfyniadau, wedyn twli rhywbeth, fi'n gweld bod non-use o iPad, wedyn twli Mathias mewn i hwnna gyda iPad. Yn roedd, a wedyn mae fe'n iwso, wnaethon ni benderfynu ei hefyd yn high-tech yn y computer age, mae fe'n iwso hen bwrdd, so mae fe'n sgrifennu pethau ar y bwrdd. So mae fe'n mishmash o ardillau wahanol yn hytrach yn meddwl bod ni'n gallu gyfori un peth. Mae'r cwestiwn o dechnoleg yn un diddorol, yn y gorffennol, os oedd rhywun mewn rhyw fath selar a'r llofydd yn dod ar y grisia, a oedd chi'n gallu gwneud rhaid o text, ydy yma, so oedd tynnu i ffôn sy'n mynd o allan. Dim reception yn Aberystwyth. So mae fe'n strength. Ond ydy technoleg yn neud o'n anoddach mewn ffordd creu y sort of potential ydy? Mae'r mobile phone yn effernol am y genre, cos mae pawb yn gallu cysylltu o hyd. So, a weithiau yn y stori, ni yn lleoli nhw mewn yn y llefydd anhysbell bod dim connection. So, byddai'n lot yn rwyddach i lleoli rhywbeth yn y 70au, lle bod rwy'n y ffriws o call boxes a bethau fel yna, cos manage o gwybodaeth yw'r stori, a os yw'r stori gallu mynd o un i llall, fel yna, trwy just ffôn, mae fe'n newid arddull y stori chi'n gweud. Chi'n